Bebagno lamsogo tai kakaham sibai yaparo sini bisi 2024 ni sini taisa sini Hathai Kotor youth meet sini Sikhlarokni Malaimu yakaba जों Kotor bisi tei sini hom dodom khlainai rusam musumu Kotor teinai जों bisiwo taisa sini 19 and 20 buskangni Shonibar bai Robibar sini kaisa program na thang tongo sini Sikhlarokni luajimungni bisingtei khlainai gai o bisiwo जों haino sini Khamting Mothao जों jora kaham mantinai tai sini 19/20 wo sini yang ni sini dal bidal sini Malaimung tongnai joto tribe ni no toma pogorok sanai toma pogorok ya sanai जों jotono malainai जों tongthoklainai kai yawai kenyo sini bisini sini waibrei sini youth meet Hathai Kotor youth meet ni sini convener bo nabo ani biskangono basajak obo jothesto bongni kaisa Kotorni bisingtei bongni sakno yaphare o samungno charna bagai borok je mansak je raksak borok chaitogui tonglayo tai jotono no koyo suri jadi hambai